proclaiming God's matchless grace and the blessed hope. This is Adventist World Radio, 88.5 FM. Iti daytoy nga oras iti agsapa ayaten nga kagayem ken kakabsat ipaytayo iti nindaklan nga panagyaman ken panangidaydayaw ken ni Apo Dios iti agtultuloy nga panangipainak kadatayo iti salunat kang runanna iti biag ket mabalinan tayo manen isunang dayawen babaen iti intayo panangaramat iti daytoy nga radio station iti Adventist World Radio Ilocos Sur iti programa Morning Devotional. Datayon iti August 22 ayaten nga kayem ken kapsat ket agtultuloy tayo iti panang patangatang iti adadal may papan iti aldaw a panaginana. Ket kablaawan kayo ayaten nga gayem ken kapsat ko itinimbag nga agsapa ken kastamet happy Sabbath kadagiti so amin nga kakabsat nga dang nga dumdumngeg itatan ken kastamet nga mangtartarabay wenno agtartarabay babaen iti Facebook live streaming. Ket kasakbayan na nga agpatuloy tayo gayem ken kapsat ko awisan kayo pay iti inta panagkararag. Apumi nga Dios nga managayat ken manakabalin sika Apo nga nang parsua iti langit ken iti daga. Sika nga Dios nga mangmangted iti pakasapulan dagiti anak mo. Ket iti daytoy nga oras iti agsapa Apo, ipaymi iti naindaklan nga dayaw ken panagyaman ken ka. Inpayan na kami iti agtultuloy nga salunat, kang runana iti biag. Inpay mo met Apo iti gundaway nga agadal kami kadagiti paset dagiti nasantuan nga sasaom. Tila mabalin Apo nga idalan na kami babaen tinasantuan nga Espiritu. Kaya tagyaman kami iti panangsungbat mo daytoy nga kararag mi Apo. Tadawatan mi iti napateg nga nagan niya po may Jesus. Amen. Kasakbayan na nga agpatuloy tayo ayaten nga gayem ken kapsat ko ket denggen tayo pay iti maysa nga mensahe iti kanta na pauluan Love Lifted Me.
look above. Jesus completely saves. He will lift you by His love out of the angry waves. He's a master of the sea. Billows His will obey. He, your Savior, wants to be saved today. Love lifted me, love lifted me, when nothing else could help. Love lifted me, love lifted me, love lifted me, when nothing else could help. Love lifted me, when nothing else could help. Love, love, love lifted me. Dapat ipasa. Madaydayaw ni Apo Dios sa yaten nga gayem nga kapsat ko. Iti dayjay nga mensahe iti kanta God, Love Lifted Me. Daytoy nga mensahe iti kanta ket isu iti paborito launay dagiti kakabsat ijay kinpatubog suyo. Ket kayat kayo nga kablawan iti nimbag nga Sabado ayaten nga gagayem ken kakabsat ko ita numanpay kadagitoy nga tiyempo ket sandak nga makadua ngem patsek launay nga agtultuloy kayo iti matmatalek ken ni Apo Dios kang runan na iti panagtitipon nyo di tay balay pagdaydayawan itatang aldaw ket adda tayon ayaten nga gayem ngem kapsat ko iti tema tayo may papan iti Sabado ket adda tayon iti may ka asangapulo nga paset nga napuluan daytoy ti pannakaisubli ti Sabado. So adun dagiti nadadal tayo agsipud ta adda tayon iti may kasangapulo nga paset na ayaten nga gayem ngem kapsat iti daytoy nga adal may papan iti aldaw a Sabado. Ket iti wenno ti pannakaisubli ti Sabado. Daytoy iti temata iti daytoy nga agsapa. Ni Apo Dios no kitain ta iti nasantuan nga Biblia ti may kapito nga aldaw ti Sabado ket daytoy kankanayon nga mabasa ta, makita ta ngaldaw a panaginana. Agsipud ta saan nga pulos nga may kat daytoy naibinggas daytoy ayaten nga gayem nga kabsat ko iti sangapulo nga bilin ti Dios ket adda iti may kapat. Agsipud ta kunayn na iti Exodus chapter 20 verse 9 kadagiti nem ngaldaw agtrabaho kanto ket aramidem amin nga aramid mo. Iti daytoy nga pakasaritaan ayaten nga gayem gan kapsat ko no kitain ta iti nasantuan nga Biblia ket iti Dios kayat na iti may nga maisubli iti panagdayaw panagnilin iti aldaw a Sabado kadagiti anak na nga addaan iti tarigagay kenrik na iti dayjay panagtungpal iti bilbilin ni Apo Dios. So nga iti umuna ayaten nga gayem gan kapsat anya kadi tirikrik na dagiti tattao ni Kristo iti amin a bilbilin ni Apo Dios. Anya ngamin iti kapadasan ta
krik nata nga kas mamati ken ni Apo Jesus kadagijay amin nga bilbilin nga inted ni Apo Dios sayaten nga gayem ken kapsat. Ket kunain na iti Revelation chapter 14 verse 12, daytoy ti kinaanos dagiti sa santos nga salimetmetanda dagiti bilbilin ti Dios ken ti pamati ken Jesus. Ibagana daytoy ti kinaanos dagiti sa santos nga salimetmetanda dagiti bilbilin ti Dios ken ti pamati ken Jesus. Ditoy ayaten nga gayem ken kapsat ko. Dagiti nadakamat asa santo ditoy isuda dagiti napasanto wenno nasantuan. Awanan mulit ken kastamat awanan pakapilawan gapu umasping ti sa santo. Kadagiti sabsabali abalbalikas anay patpataros anasantuan. Kadagiti sabsabali pay adiso iwalin dagiti dadduma nga agkunkuna sa santuda ti anyaman abanag nga adda pakainaigan ti linteg ti Dios. Ngem saan akasta ti Dios? Kunaen ti Dios as salimetmetan dagiti pudno asa santo dagiti bilbilin na. Daytoy iti maysa nga paset ayaten nga gayem ken kapsat ko no apay nga ni Apo Dios kayat na nga uray pay kadagitoy nga tiyempo, uray pay kadagiti mapasungad nga tiyempo, ket mapasubli dayjay umiso nga panakilangen wenno panangam mo iti aldaw as Sabado. Iti may kadua, idinto adagiti kaaduan, adu nga tattao, ket iwalwalinda iti Sabado wenno handa nga ipateg may papan iti aldaw a panaginana iti nasantuan a kasuratan. Maipasubli kadi ti Sabado ti Apo tayo kadagiti mamati. Daytoy iti may kadua nga saludsod ayaten nga gayem ken kapsat ko. Ket no kitain ta iti Isaiah 58 verse 12. Ket dagijay nga addaken ka bangunan dantu dagiti kadaanan a disdisu anarba. Ket patakderem tu dagiti pamuon dagiti adu a kapututan ket managan kanto iti managtarimaan iti gutbaw mangpabaro kadagiti daldalan tapno pag naedan. Iti daytoy nga teksto ayaten nga gayem ken kapsat ko uray pay iti 58 verse 13 ibagana nga no ibawing mo tasakam iti aldaw a panaginana, iti panagaramid, iti ragsak mo, iti aldaw a nasantuan, ket naganem ti aldaw a panaginana a maysa a rag-o, ken Jehuba, ken nasantuan ni Jehuba a nadayag, ket isunto ti dayawem, di ka aramiden dagiti daldalan mumetlaeng, di ka sapulen tiragsak mumetlaeng, di ka sawen dagiti sa metlaeng. Iti daytoy nga teksto ayaten nga gayem ken kapsat ko kas kadagidi imon una at tiyempo inyawag ni Apo tayo kadagiti tattao na nga isublida tinapayat-payat a Sabado. Iti umisu adisuna, iti kasta, ipaspasublina ti panag Sabado, kadagitoy, al-aldaw tayo, kadatayo at tattao na. Ipaspasublina pay, kadatayo, dagiti amin nga bilbilin, nga agdama a maipayat-payat. Isu nga, no kita entam iti sangapulong nga linteg ni Apo Dios. Adda dagiti linteg na ayaten nga kakabsat nga dagitoy ket naiwalin kang runan na launay iti aldaw as Sabado. Ken oripay dayjay may kadua ken may katlo ayaten nga gayem ken kapsat ko iti linteg iti Dios. Iti may katlo, asino kadi ti mangpaspasubli ti panagsabado ken kasano?
Siya sino da kadi ayaten nga kakabsat. Umuna, ni Apo Dios kayat na nga may pasubli iti panagsabado kadagiti an-anak na. Ken kasano, dito'y kat may paspasubli ti panagsabado, babaen kadagiti mang salsalimet-met ken kuana. Managanda iti managtarimaan iti gutbaw. Dito'y gutbaw ayaten nga gayem ken kapsat ko ket may pataruspay iti pannakadadael wenno nadadael. Ken mangpabaru kadagiti daldalan tapno pag naedan. Isu nga iti mangpaspasubli ayaten nga gayem ken kapsat ko iti panagsabado ket awan sabali no saan nga ni Apo Dios. Ket maaramat dagiti anak na nga addang nga natulnog ken kastamet nga mangsalsalimetmet ket dagitoy ibaga na nga managanda iti managtarimaan iti dadael wenno gutbaw ken mangpabaru kadagiti daldalan tapno pag naedan. Iti may kapat asino ti pabasulen ngay ni Apo Dios idi unana amang salsalungasing iti linteg na adda dagiti ibaga iti Dios ayaten nga gayem ken kapsat ko nga dagitoy ket saanda nga insuro agsipud ta ibaga iti Dios ngem saanda nga insuro ken sinalungasing da iti linteg na. No kitaan ta iti Ezekiel 22 verse 26, dagiti papadi da naglabsing da iti linteg ko ket tinabaawan da dagiti nasantuan a banbanag ko. Sanda a pinagidyat tinasantuan ken sa pasap ket di damet pinailasin kadagiti tattao tinarugit ken nadalos ket inlemeng da dagiti matada kadagiti al-aldaw ko a panaginana ket natabaawanak itinagtengaanda. Daytoy nga libro ayaten nga kapsat iti kapitulo 22 bersikulo 26 pudnula unay nga dagiti papadi iti Israel naglabsing da iti linteg ni Apo Dios. Tinabaawan da dagiti nasantuan abanbanag ko kuna ni Apo Dios. Anya pay saan da a pinaggidyat tinasantuan ken sa pasap uray pay gayam kadagidi nga tiyempo ayaten nga gayem ken kapsat ko ket addan dayjay panangi saan da nga panang surot kadagiti alagaden wenno linlinteg ni Apo Dios agsipud ta kadagiti tattao dagitoy nga papadi sanda a pinagidyat tinasantuan ken sa pasap. Anya pay gayem ken kapsat ko ket di damet pinailasin kadagiti tattao tinarugit ken nadalos. Itatta adu dagiti mangas kasaba ayaten nga gayem ken kapsat ko nga handa nga isuro daytoy saanda a pinailasin kadagiti kamkameng da dayjay narugit ken nadalos ket isuro da ida nga amin mabalin kang runaan na iti taraon. Ngem ibaga na ditoy di damet pinailasin kadagiti tattao ti narugit ken nadalos. Ket kang runaan na ilemeng da dagiti matada kadagiti al-aldaw ko a panaginana kasano iti panangilemeng dagitoy nga papadi kadagiti matada kadagiti al-aldaw ni Apo Dios nga panaginanana ket natabaawanak iti nagtenganda. Iti daytoy nga kapadasan ayaten nga gayem ken kapsat ko ket pudnula unay nga ni Apo Dios kayat na nga maipasubli dayjay nga nadadael sanlaeng adida mapagtalkan dagitoy nga tattao. Naglabsing da iti linteg ti Dios. Inlemeng da dagiti matada iti aldaw a panaginana. Taadupay ti inaramid dagiti papadi. Kunkunada iti kastoy kuna ni Apo Jehuba idinto asaan nga insao ni Jehuba.
Mararamid daytoy may papan iti panagsabado gaput ta maysa daytoy akanayon a maus-usig. Daksangga sa taadda dagiti Kristiyano a ministro iti alaldaw tayo ayaten nga gayem ken kabsat ko a mangilemlemmeng kadagiti matada iti pudno a Sabado iti Dios. Kas dala kadagiti papadi iti Israel. Saan pa'y ang nagbalbaliw ti kastoy apan ang babalaw ni Apo tayo iti daytoy apan nakaabuso ti inted na panangipangulo. Ayaten nga gayem ken kabsat ko, kitain nyo ayaten, wenno adalen tayo dagiti nasantuan nga sasao ni Apo Dios. No daduma ayaten nga gayem ken kabsat ko iti kapadasan tayo. Uray pa'y kada tayo nga adda iti kamkameng iti Seventh-day Adventist Church. Addamet dagitoy kastoy a kapadasan tayo. Agsipud ta addada dagiti banbanag nga no daduma saan ta mabalin wenno saan ta nga maaramid. Ket daytoy saan laeng nga agpaay kadagiti saan nga kamkameng iti Seventh-day Adventist Church no di pay ket agpaay met kada tayo ayaten nga gayem ken kabsat ko. Kadagitoy nga tiyempo agsipud ta ure pay kadagiti kababalin rumwar dayjay kinarugit iti panagbiag ko wenno panagbiag ta. Rumwar met dagiti saan nga napintas nga kababalin kanyak uray met kanyam ayaten nga gayem ken kabsat ko. Ket daytoy maaramid ta iti panang tabaaw iti linteg ni Apo Dios. Isu nga dagitoy nga ad-adal ket mangted kuma kadata iti naununeg nga panang ngammo, panang salimatmat, kadagiti nasantuan nga sasao ni Apo Dios. Agsipud ta, uray no kasano iti kinaadu, iti adal ta may papan, iti nasantuan nga sasao ni Apo Dios. No dagitoy ket maaramat dalaeng nga kas gagangay, wenno informasyon, wenno panakaammo, tapnon iti kasta ket adu iti ammuta, ngem dagitoy nga sasauna laglagi penta ayaten nga gayem ken kabsat ko, dagitoy nga sasao nga basbasayan ta manipud iti nasantuan nga kasuratan, isuda ket sao anabiyag nga mabalin nga sita ket mabalbaliwan na tano dagitoy ket suruten ta anasayaat dagiti balakad na. Isu nga iti may kalima anya ti sinapsapol ti Dios nga aramidan kuma ti tao. Iti Ezekiel 22 verse 30, kunana ni Apo Jehova, ket nagsapulak iti maysa a tao iti nagtenganda a maibaon kuma ti bakod, ket ken agtakder iti gutbaw iti sangwanak a mangisakit iti daga, tapno isu jak kumadadaelen ngem awan tinasarakak. Anyan nga nagkasang ayaten nga gayem ngan kapsat. Nga iti Ezekiel 22 verse 30, ibagana nagsapulak ti maysa a tao iti nagtenganda a mangibangon kuma iti bakod, ken agtakder iti gutbaw iti sangwanak a mangisakit iti daga, tapno isudyak kumadadaelen ngem awan tinasarakak. Iti may kanem, idi ununana anya iti naramid dagiti tattao idinto at tinarimaan da kuma dagiti gutbaw ti relihiyon ti Huda. Ibaga na kanyata ayaten nga gayem ken kapsat ko. Iti Ezekiel 13 verse 10. Agsipud ta, when agsipud ta sinulbugda ti ilik, a kinunada, talna, ket awan ti talna, ket no addamang bangon ti bakod, adtoy isu palitadaen dati saan anatemplaan amasa. Yati bagana ayaten nga gayem ken kapsat ko, agsipud ta, when agsipud ta sinulbugda ti ilik a kinunada, talna,
ket awan tital na, ket no adda mangbangon ti bakod adtoy isu palitadaen da ti saan anatemplaan amasa. Daytoy managtarimaan ayaten nga kapsat urepay kadagiti tiyempo iti Israel. Bangunan damet iti bakod. Ngem ditoy isu kunana ditoy palitadaan da iti saan anatemplaan amasa. Anya ti kayat na nga ibaga kadatayo ayaten nga gayem ken kapsat ko. Iti daytoy nga kapadasan wenno daytoy nga teksto iti Ezekiel chapter 13 verse 10. Kunana ditoy idinto nga inawagan da kuma ti Israel ti panagbabawi iti salungasing ken iti panagtungpal iti pagayatan ti Dios. Dagiti ulbod a mammadto dida tinarimaan dagiti gutbaw dagiti bakod ti kinamanakem a nasyon. Nya ti bagana dagiti mammadto dida tinarimaan dagiti gutbaw dagiti bakod ti kinamanakem a nasyon. Sabali ket di dagiti insingasing da a pangrisot kadagiti parikot ti Israel. Kinuna ni Ezekiel anakapoy ti bakod a binangon da. Tadagiti mammadto nagpalitada da tapno kasla nasaya at dagiti bakod. Kastamet ti pudno a kasasaad nga agdama iti aldaw tayo. Ta idinto a mauawagan kuma ti panagbabawi iti salungasing ken ti panangtungpal ti linteg ti Dios mailunglungalong ket di dagiti ulbod a sursuro sada palitadaan anaimbag iti anamong dagiti tattao. Awan kastoy a palitada a makataginayon iti ugali ken sursuro anatawan a maisuksukat iti paspaset ti linteg tinasantuan unay a Dios. Isaksakit ni Apo Dios ti binangon na a Sabaduna. Ti dusa dagiti muna nga apo anang suno iti doktrina ti Dios isumet ti dusa nga agtinnagto iti suamin a mga aramid iti kasta at trabaho iti tiyempo tayo wenno iti aldaw tayo ayaten nga gayem ken kapsat ko. Isu nga urepay kadagiti tiyempo iti Israel ayaten nga gayem ken kapsat ko adu dagiti sursuro nga intedda malaksid ijay sursuro nga inpaay iti Dios kadakwada. So nga ibaga na ditoy nagpalitada da iti saan anatemplaan amasa. Uray met kada tayo iti tiyempo tayo ayaten nga gayem ken kapsat ko. Dagiti iti nasantuan nga kasuratan nalawag nga ibaga na kada tayo. Ngem no dadduma iti kapadasan tayo uray pay kada tayo nga agkakabsat. Adu dagiti panangipalawag tayo kadagiti agduduma nga sursurat ngem laglagi penta gayem ken kapsat ko iti nasantuan nga kasuratan manipud iti Genesis aginggana iti Revelasyon dagitoy amin nga sursurat ditoy nga inta mabasa ket saan da nga pulos nga agsisinupadi no dikat agtutunos da amin dagitoy. Ngem kada tayo nga tattao daytoy iti dakkel nga isyu agsipud ta pag-aapaan tayo met no dadduma dagiti teksto nga mabasa tayo iti nasantuan nga kasuratan. Ngem saan nga kasta ni Apo Dios no dikat kayat na nga maaddaan iti nananay nga pannakaawat ta gayem ken kapsat ko. Agsipud tano saan ta nga maawatan may salungasing dayjay amuta may papan iti sasao ni Apo Dios may dasig tametlaeng kadagitoy nga tattao nga palitadaen da iti saan anatemplaan amasa. So nga iti daytoy nga adal ayaten nga gayem ken kapsat ko no adda iti mayan ninaw kadagiti panpanunot ta
nga iti Dios paspasublyen na itinananay nga panakarambak wenno panakangilin ti Sabado ket iti maaramat kadagiti tattao isu dagijay natulnog mangsalsalimetmet. Agsipud tano kitayen ta iti adal dagijay nga agpalitada iti saan a natemplaan a masa dayjay bukod da nga tarigagay nga saan nga dagijay wenno bukod da nga kinalinteg tarigagay ken kinalinteg nga saan da nga laen dayjay tarigagay ni Apo Dios ken kinalinteg ni Apo tayo nga Jesucristo. Iti konklusyon ayaten nga gayem ngan kapsat ko. Si dawen ti dadduman numabalin atong palen tilinteg ti Dios. Apay ket din nga saan? Agsipud ta mabalinta atong palen babaen iti amin apigsa ken tulong ni Kristo. Iti Revelation chapter 14 verse 12. Dayjay teksto tayo ngay muna itatay. At day tupat nga kababalin nga maadal ta ditoy gayem ngan kapsat ko. Umuna naanos da. Kaya't naasawen, managitured da, ken matalek da, agingga, iti panungpalan. Kaya't iti anos nga adda kadakwada, iso dayjay anos ni Kristo. Daytoy kuma ayaten nga kapsat, iti maaddamet, kanyak ken kanyam, dayjay kinaanos niya po tayo nga Jesucristo. May kadua, sa santuda, kaya't naasawen, nasantuan, ken nasantifikaran, ti panagbiagda ken Kristo. Ayaten nga gayem ken kapsat ko, no addanta iti anos, nga daytoy nga anos, ket anos ni Kristo, kasapulan met nga madda kadata dayjay nasantuan a panagbiag. Kaya't nasawen, daytoy ket nasantuan, nasantifikaran, ti panagbiag ken Kristo. Iti may katlo, tungtungpalen da ken Kristo dagiti amin asa nga pulo abilin ni Apo Dios. Agtungtungpal da natulnog ayaten nga gayem ken kapsat ko, nga babayen ken Kristo at daanta iti panagtulnog. Ken may kapat, tungtungpalen da ti pamati ni Jesus. At daan kadi ti amin a Kristiyano ti pamati ni Jesus. Aduunay dagiti saan. Takon kuna ni Apo Jesus, ket apay-apay nga wagandak iti Apo, ket dikay aramiden ti ibagak. Masarakan detoy iti Lucas chapter 6 verse 46. Nasken nga saan nga agsina ti pamati ken panagtungpal agsipud ta ti pamati ken Jesus managtungpal saan a managsalungasing. Isu nga iti daytoy nga adalta ayaten nga gayem ken kapsat ko ni Apo Dios saan na nga pulos nga inikat iti Sabado wenno aldaw nga panaginana no diket kayat na daytoy nga maipasubli uray pay kadagiti tiempo tayo uray pay ti mapasungad nga tiempo ken uray pay inton adda tayon ijay pagarian nga inkari ni Apo Dios. Ayaten nga gayem ken kapsat ko iti daytoy nga agsapa mabalin nga utuben ta dagiti ti bagita ket saludsuden ta iti bagita adda kadi kanyak dayjay kinaanos nga anos ni Apo tayo nga Jesucristo. Iti panagbiag ko ket nasantuan kadi nasantifikaran kadi iti panagbiag ko gapu ken Kristo ayaten nga gayem ken kapsat ko. Managtungpalak kadi kadagiti bilbilin ti Dios. Masalsalimat-matak kadi ida ayaten nga gayem ken kapsat ko. Ken addaanak kadi iti pamati ni Jesus. Iti daytoy nga agsapa patyek launay nga iti panunot ken puso ta ket naaddaan iti gundaway apan nakailukat iti ad-addapay nga nauneg nga panagadalta kadagiti nasantuan nga sasao ni Apo Dios. Into no sumarunong morning devotional iti Sabado ayaten nga kapsat ket
adalen ta dayjay tallo nga paset iti tema nga ti tanda ti panaglikod. Adda iti tanda iti panaglikod. Ket maadal ta dayta manipod iti panang sukimat na kadagiti nasantuan nga sasao ni Apo Dios. Sapay ayaten nga gayem gan kapsat ket naddan ka iti naala nga adal manipod iti daytoy a tema ni Apo Dios kayat na nga maipasubli kadata iti pudno nga panag salimatmat, panangilin, panang santifikar iti aldaw nga Sabado, may kapitong aldaw, no aldaw a panaginanaan yaman iti kayatta nga iyawag kadagitoy isulat tamet ayaten nga gayem gan kabsat ko iti kayat na nga ibaga nga daytoy ket isu iti aldaw a panaginana nga benendisyonan sinantifikaran ken naginanaan ni Apo Dios nga namarsua. Nimbag nga bigat ken happy Sabbath ayaten nga gayem gan kabsat ko. Awisan ka iti inta panagpatuloy babaen iti panagkararag. Agyaman kami launay ken kanayat ken manakabalin nga Dios. Ngay iti daytoy nga tema ngayon kami binasa inadal sapay kadi Apo ta nadan kami iti naununeg pay nga panagpanunot panangam mo kadagiti nasantuan nga sasaom. Kang runan na kadagiti gagayem, kakabsat, ngagtultuloy, nga mangsuksukimat, kadagiti sasaom Apo, ket masukimat da nga daan iti kinamanagtulok, kinamanakam, ket may tundada iti sakaanan ni Apo mi nga Jesus. Agyaman kami Apo, iti agtultuloy nga panang bendisyon mo, iti tunggal maysa kadakwada, uray pay iti panakaramat daytoy nga radio station, ken uray pay kadagiti suamin nga radio station, TV, nga mangipatpatangatang kadagiti nasantuan nga sasaom. Agyaman kami Apo, iti daytoy nga bigat, patyan milaunay, nga dan kami iti ragsak, kadagiti kaungan, dagiti puspusumi, nga makidanggay, kadagiti kakabsat, nga agdaydayaw ken ka, iti balay pagdaydayawan. Amin dagitoy Apo, pagyamanan mi ken ka, ken dawatan mi, iti napateg nga nagan niya po mi Jesus. Amen. Daytoy manen, iti naglepasan, iti programa tayo ayaten nga gayem kan kabsat ko iti morning devotional katsak ti gayemyo Selwyn Gardoque ket kaduak iti master control Pastor Arman Samihon ket agpatuloy kayo lata ayaten nga gayem kan kabsat ko nga mangtarabay kadagiti sumarsarunupay nga programa tayo. Naimbag nga bigat, happy Sabbath kada tayo. Amin.